RVA Zomi Tedim Tongluan thungai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntakzia cih thulupi nuai-ah innkuan thupisak ni cih thuluneu tawh keimah John Kap in kong tangko nuam hi. Innkuan i cih pen mihingte kipawlna lakah a bul penpen, a cip penpen, a thupi penpen le a khauhpai penpen ahi hi. Innkuan a pankhia Pasian hi a, tua Pasian in ama minthan nadingin zang nuam ahi hi. Manphasak nuam hi. Thupi zong sa hi. Tua mah bangin dawimangpa in zong innkuanah Jesu Khrist lutang a a kikoih khak ding patau mahmah hi. Bangkua sungah, innkuan sungah hih thu le late dawimangpa ze-et bawlsiatna hangin innkuan sung kisong sulawisak nuam den hi. Ahi hangin Zomite in innkuan thupitzia i telsiam nai kei a, tua i thupitsak lohna gulelin sukpuk topukin i om hi. Mihingte lawhcinna le lawhsapna thunung tampi pen hun saupi lai pana a kikholkhol innkuan nuntakzia pan hong gahkhia hi thei pen hi. Innkuan nuam le vangam malep hi a, innkuan nuam kei le hell gam malep ahi hi. Israel-te paunak ah innkuan nuam lote hell gam tung lo ding uh hi, ci uh hi. A cihnopna in hell gam tung lo takpi ding hi lo a, leitungah hell gam tung khin ahih manin hell gam a tun ciang na kilamdang nawn lo ding cihnopna ahi hi. Innkuan nuam le leitung a nuam hi pah lel hi. Neih bangbang tawh an kamlim mahmah lel hi. Bungno khat zong lungnopna, luiging bek zong langaihpi hong suak hi. Pasian in van pan nuihpih a, tua lai munah tawntung nuntakna thupha hong pia hi. Mipil misiam George Moore in ah, mite in lungnopna zongin a inn uh nusia ta mah leh lungnopna taktak pen inn a tun kik uh ciang mu pan uh hi, ci hi. Inn pualam pan a kingah thei lungnopna in ngawngtung sia le tawlkhat lungnopna hi lel hi. A den ciangin gu hong suak kik hi. Zomite Zogam tawh kikhenin khuapi zuan semsem i hih manin innkuan i bulphuh semsem ding kisam pha mahmah hi. Innkuan nuntakna i manphatsak semsem ciang bekin i biakpa Pasian le i ngeina i kem zo bek ding hi. Inn pan i zinkhiat ciangin pumpi le lungsim kizin khasak pahpah thei hi. Gamdang pai innkuan tampite ah bangkua buaina tampi tak hong piang hi. A zinkhiate a buai a om mah bangin inn ngakte zong buai thei sem lai hi. Tua ahih manin ah Zomite in gallu kihta, gallu tuakte i suak ding a, haunuam kisa a si phot zuzente i hi thei kha ding hi. Gamdang pai-a sum khempeuh na thalawh khin zongin na innkuan a kitap le bang phattuamna om ding ahi hiam? Hih thute tampi tak i ngaihsut ding thupi mahmah hi. American-te in ko innkuan le suahtakna thupi ngaihsut pen ung ci-in ah na bullet uh hi. Zomite in zong innkuan sung thupisak in ah innkuan nuam i suah theih nadingin i hanciam ding nakpi takin thupi hi. A nihna, innkuan pen a bulpi-a i neih ding cih tawmkha kikumsuk lai ni. I pu i pa khangham zaw deuhte in ah i khangham khit ciangin sun lak peuhin sun kal peuhin ei kia i om ciang la i sak leh i neu lai-a late mah hong phul masa pen hi na ci uh hi. I nu ang panin khantawn khom ding thu i sin a, khangsawnte dongin luahsuk uh hi. Timote in ah Pasian mizat a suah nadingin a pi tung pan khaici na kituh khin hi. A masa penpen le a hoih penpen sanginn in innkuan hi a, siamah hoih penpen in ah i nu ahi hi. Ka nu hong hilh ka theih masak pen la in ah mualtung khuadam lakah migi tucing a tumang a zong a ciahpih dingin tuni dong mualtung khuadam lakah migi tucing a tumang a zong hi ciahpih dingin cih ka bilkha in ah ka zaza hi. Mangkangte lakah a pu in Hebia kamin Lai Siangtho sim a, a pa in Pintit kamin thu ngen a, a tapa in thu ngen ngei lo hi, cih paunak khat nei uh hi. Ei zong pute piangthak mahmah, paten pawlpi makai sem, tate biakinn pai ngei lo ahih khak ding lauhuai mahmah hi. Leimong dongin lungdamna thu a gen ding a hong sawlpa in khang khat pan khang khat dong a gen sawn dingin hong sawl hi. Tuni innkuan tawh kisai in ah, innkuan nuntak zia, innkuan thupit zia le innkuan in ah nuntakna i bulpi hi cih thulute ngaihsun kawm in ah, innkuan sung a nungta innkuan, a limci innkuan, a siangtho innkuan le a kit innkuan i suah theih nadingin ah, RVA Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute kuamah ciat hanciam ciat ni cin tua-a tawh a kihanthawn hi hang. Lungdam hi.